Buenas tardes, colegas. Bueno, acá estoy con una KTM 250 Adventure, 0 kilómetro. Le coloqué una interfaz OBD, que ya vamos a hablar en el curso de los tipos de interfaz que hay, escáner y todo eso, pero más que todo quería hablar ya del conector Euro 5. Es el conector que por fin creo que va a ser el estandarizado entre todas las marcas. Hubo un intento hace algunos años con la Euro 4 de adaptar el conector OBD2 de autos, pero no hubo éxito y bueno, parece que el Euro 5 viene para quedarse. El día que compren un cable Euro 5, no es necesario que lo compren por marca, sino es un cable que va a estar estandarizado, o sea, el conexionado de los cables va a ser igual para todas las marcas. Y bueno, esta normativa Euro 5, que también vamos a hablar mucho de las normativas en el curso, la Euro 1, Euro 2, Euro 3 y Euro 4 y Euro 5. La Euro 5 es la que tiene muy lindas noticias por la parte nuestra, es que las empresas están obligados a que nosotros con cualquier adaptador, interfaz, escáner, OBD, podamos leer código de error, borrar código de error y ver datos en tiempo real. Lo que me gustó ahora que estuve viendo, cuando conecté la interfaz, me voy a la parte de monitores, eso también lo vamos a ver bien. Pero fíjense que dice Mi Fire habilitado. ¿Qué es el Mi Fire? Bueno, el Mi Fire es una palabra que se nombra mucho en la parte de los autos porque las marcas automotrices ya están obligadas hace muchos años a que la ECU detecte un Mi Fire. ¿Qué es un Mi Fire? Es una falla en la combustión. Puede deberse a mala combustión, a una mala compresión, a un problema de encendido, a distintas causas que pueden llevar a que la combustión no se esté realizando. Entonces, la ECU, a través del CKP, el CKP es el sensor de posición de cigüeñal, a través del CKP lee la velocidad de rotación del cigüeñal y cuando se produce una falla de combustión, se desacelera el cigüeñal, entonces lee esa desaceleración y lo toma como una falla de combustión, el misfire. Me gustaría que, si pueden, se vean algunos videitos, están llenos en YouTube, por ahí para que ya vengan al curso con un poquito más claro el tema ese. Y bueno, eso. Lo demás, la verdad que se puede ver bastantes, hay 26 pits. Los PIT son los datos en tiempo real que nos entrega la moto. Y bueno, de todo eso también vamos a estar hablando mucho en el curso. Así que bueno, hasta el próximo video, colegas.